Sap sutui nukma khana mo ang sutui ya. O miya khai oro sutui o jaga ani. Alright, so hey guys, so well everybody for MD Sony video, baby. So hwnkhe tini o video topic o hwnkhe tini workout khainai kisa 3ta baji tongo, sairikni thaising thuma bwsao, thuma bwsaoi mai chamani pore khe direct camera romkha and kisa lena kha tabuk khe video khaisinai. Tai gym bo khaisinai, gym khaimani tini phunuknai ang kisa tips rok bo rwno da hai. Hwnkhe tabuk khe direct thaisinai dumbbell rok neni kisa yak rok swrang risi gana da. Biyang thangnai tongni tabuk ang, ang loge loge tongdi video no nai thaithok jak kha hwnkhe like kaisa, sitra jak khe dislike kaisa. O jaga khainai puila o aino mane home workout no kwlai tamo mane tabuk kisa push up rok rwnai thumbnail thangwi gym khainai ta puila khai aino oro push up rok risinai kisa warm up khainai ta puila push up risinai tarpore khai nagina ta. सहनी हमें सजा है, हम हैं बाजारों के, सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी। ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए। Siya nokno sainai mo tam tam bai kam khai. Ek number hwnkhe lower chest, lower chest ni bagwi tai shoulder, aborok bagwi pura mo helpful. Mono kamde khayo. ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम ना आए, आए, आए। Hwnkhe tabuk khainai dumbbell bai, hit khe khainai thangdi mo video norok pura end tak naikha hwnkhe hit wngjaknai. Jaga koyekta dumbbell aro bo twrangjak. Bo bai khainai dumbbell tongo jaga nai. Sap sutui nukma khana mo ang sutui ya. Mo daran kam singnai. Bo hit khe sutui naidi boron simi bai. O yang sutui khe pura yang rigi rigi phaikha pura ani o gym khaima ja sutui risu bo. O miya khai oro sutui o jaga ani kunani pari sika. Tabuk khainai bicep ni bagwi koyekta tips rinai nokno, o tips no follow khaikhe nok bicep bana hin khanai. Gai kisa mono dumbbell no kisa kana khe romdi, aswk kana ta romdi, aswk kai motamoti safety kai, tarpore khe ridi. Ek, pura usu twi twrang di, usu twi. Dui, pura full rohordi. Tin, char. Jesuk oste khe norok dumbbell o tisai mano aswk nokni bai kaham wngnai bicep ni bagwi. Abo, ani gas mana laka. Inai shoulder workout, one of the best workout phunukha norok pura thajak. Shoulder bagwi pura kaham khe sikina di bai. Nei. Ani kile nang. One, two, kisa bokhorokno kisa uthi khe mane ekta kisa gongoi uthi khaidi. Uthi khaidi. Ema kana bole. सहनी हमें सजा है, हम हैं बाजारों के, सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज। Hingke tini bagwi absongno teisa phuru body rok nangkhe phunukgano ang. Jodi norok comment khaikhe body phunukdi saka body phunuknai and hingke tabuk hingke bisi video lok thanai, amo bagwi tini video amsongno hingke malainai kaisa video rogo.